Heddiw yma, dwi'n gweithio yn y dartan lemon. Ie, dim yn edrych yn dda iawn ydi. Ond, i ddallt y fideo yma, o'n i'n meddwl eich bod o'n werth dechrau yn y diwedd, de. Croeso i artisaniaeth.com. Heddiw yma, dyn ni'n mynd i wneud tartan lemon yn defnyddio lad. Throwback in 9 yma. Supposedly, efo 100% bryster, mae hwn yn mynd i roi pastry 100% flaky i ni. So, dwi'n mynd i fod yn cerdded ni trwy'r cama sy'n mynd i wneud hyn i ni. A, dyn ni'n mynd i weld pa fath o pastry dyn ni'n cael allan o hyn. Wrth gwrs, hwn oedd y pwynt. Lle ni'n sbio nôl, ddim yn gwybod be oedd i ddod. So, dechrau off, dyn ni mynd i just ychwanegu'n blawd i'r prosesydd yn fyma. Dim byd anodd o fyna. A i hwnna, dyn ni mynd i ychwanegu ein lad. Dwi wedi siopio'r lad i fyny i ddarna fyma. Just i wneud o'n haws i'r prosesydd. Polsio nhw. Pols sydyn gath heina fe gilydd wedyn. Dim gormod. A, wel, yn ôl sôn, y pethau'n gweithio'n reit da, de. Oedd yr site yn gofyn am texture fel couscous. A dyna sgyn i mi hwnna. Ond wwan af pethau o chwith yn bach wrth i fi ychwanegu y dŵr. Hwna oedd yr cryn lleiad o ddŵr o'n i'n medru ychwanegu. A sydd bin, o'n i'n gwybod bod rhywbeth o'i le. Oedd y pastry fatha Play-Doh. O ti'n gweld ddim pastry di hwnna naci. Plan bach sy'n chwarae fo hwnna. Dechrau yr dirty dance o ychwanegu blawd nes i wedyn. I drio gael pastry oedd yn sort of edrych yn iawn i weithio fo. Da hwn. A mlaen i fi de. Show must go on and all that de. So dyma fi'n pweru drwodd i trio cael pastry yma barod i chi gael gweld de. Just fflotni o allan yma. Trio gael mewn i disc o rhyw fath. Yr hysym o'n eisiau cael o lad i mwy esmwyth ydi o. Felly likely di o'i gracio pech chi'n rwle allan. So fewn i'r fridge efo wedyn. Iddo fo gael caledu rhywfaint. A allan o fo yn barod fewn hyn. Be nes i fyma oedd just basio fo gwmpas efo rolling pin yn bach. Trin o fatha bloc o fenyn de. Trio cael o'n hyblyg. Rolio fo'n bach, gadw fo'n hesmwyth, a fel chi'n gweld mae'n hyblyg neis. So, blawd lawr ar y bwrdd wedyn, barod i rolio allan. Ar y pwynt yma, o'n i ddim yn meddwl bod y pastry yn mynd i fod mor catastroffig ag oedd o. A ni actually fod yn bach o beithio yn fo. Rolio allan nes i, just dechrau'r canol. Weithio rownd yr holl beth a cadw'r peth yn eitha hafal de. Gwrs gen i mi'n rolling pin digon mawr i neu hyn, so diolch yn gwneud bywyd hynna faint yn haws, ond doddol dong de, a ges i pastry esmwyth a hafal. Rolio fo'r rolling pin wedyn, yr hen dric na i gael o ar y tin. Gwrs yn un bach o adjustment fyna, cos dwi ddim yn expert, mae'n rhaid dweud de. Ond, o weld, oedd pastry yn ei reit da doedd. Wan i leinio'r tin, mae'n bach o waith de, ond di rhio gadael iddo fo ddisgyn fewn di'r gamp yma heb rwygo fo ar gorneli, cys dydi o ddim yn fi fod yn estynol iawn. Ond os ydych chi'n cael tylla, wel, hwnna digon o sbarion i lenwi nhw does. Fel hwnna di neud wedyn, just trimio'r edges fyna. Cadw efo bach o overhang, just fel bod na le efo shrinkio, a efo top galluosgi a chi gallu chopio hwnna off wedyn. Cheats way o wneud pastry de. Yn i ffridge fo efo gael ail galedu de. Ti angen iddo fod reit oer yn mynd fewn i'r ffwrn fel bod o ddim yn colli siap de. Obviously, disaster impending yma gan fi ddim hyd yn oed in focus, ond mi nes i mewn blind bakeo fo, so just roed siwgr fatha pwysa na fo i stopio fo rhag godi yn y ffwrn. Pobi fo efo'r siwgr na yno fo. Hwna rei siwgr di tostio eich di wedyn, yma blas neis iddo fo. A mae gen ti pastry case sy'n barod un. Gadael o oeri de. Ar pwynt yma, ni'n reit weithiol, chi'n ai fyny. Si fel cachyn, bach yn fel lemon curd efo yma. A, ar ôl rhyw hanner awr, yma chi, moment of truth, yr cas yma. So, just chopio'r excess, fel sy'n nhw'n dweud yma de. Gael chop reit duckless, ond yn duckless iawn de, ond bai fi yna. A fo, so yeah, just yn shimio fi off de, ever so gently. O, rail boy yn ymol de. Oh my god, mae di dod allan. Oh, mate, ti'n sorted, ti'n gorffan yma de. Awr o fo, beth rhaid i fi neu wan ydi just fo. Llai fo yma fyny, symud o adre lenmi fo be bynnag dwi isio de. Shit.
be nes i yma da. Lwcus o Massimo ei ynglys di. I gofleidio y mes. Stop. Stop. Look through my fingers. That is beautiful. Cyn chi, fi wedi gwllwn y lemon tart sy'n cael gwerthusiad bach ohono fo, be bynnag da. Obviously, di hwn ddim yn lemon tart, na di. Ond, i fod yn onest, tutorial ar sut i wneud crwstyn lad oedd hwn i fod. So, oedd ddim gorau llenwi fod i gweithio allan reit da i fi, mwyn chi, really. So, dwi'n ymddiheiro am yr misguiding na. Ond, os chi wedi mwynhau y fideo yma, nes i mwynhau, at least nath o roed yr excuse i gael episode o Geth Table do. So, os ydych chi wedi joio fo, liciwch, comentiwch, sharewch am fwy o hyn yn y fodol, a neu mwy yna fo. So, am wwan, diolch am watchad. Gethyn dwi efo artisaniaeth.com a welai chi tro nesaf.